Pini program ke koson la. Misen lo. Nang nilunjir koson si thek der la. Nehe. Nang rajele nang la nang pindeng le nang la nang thek lo pen ne sing ve kang sa nang phane uana kang jak pang bar si mu ve nang so tha haraje nang so tha haraje nang rajele nang la nang pindeng le nang la nang thek lok pen ne sing ve kang sa nang phane uana kang jak pang bar si mu ve nang son tha haraje nang son tha haraje mang môn bên càng hòn kề lo bắp lên nguồn gì mà nè sen kề ha nè mang môn bên càng hòn kề lo bắp lên nguồn gì mà nè sen kề ha xin nâng chi thế tao mẹ cô lên tí số biệt thế ni càng hôn pi verji nang rajele nang la nang pindeng le nang la nang thek lo pen ne sing ve kang sa nang phane uana kang jak pang bar si mu ve nang so tha haraje nang so tha haraje pa thế nó na dolo ne nang long si rin vet bi vet jine senga bin bualo nang rajele nang la nang pindeng le nang la nang thek lo pen ne sing ve kang sa nang phane uana kang jak pang bar si mu ve nak so tha haraje nak so tha haraje nang jong sia prang pen ning nang dok pulute pipor lo nang than the Arlo so le ko son se cho arjupo
Inso si first propose nang po. Chini la. Kalang di? Nang phane uana kanjak pangbar simuwe nak sotha haraje nak sotha haraje